Also, als Mann, do hot ma eigentlich net immer so die Ahnung iwwer die Fraue. Mer meenen zwar immer, mer hätten se, awwer in Wirklichkeit hämmer eigentlich gar kee Ahnung. Beschtes Beispiel is die Petra. Die Petra, die hab ich mol kennegelernt in em Supermarkt. Do vorne bei uns um die Eck. Un ich muss sage, ich geh do nei in de Supermarkt, hab do mei Zeich geholt, was ich brauch, jo, was ma als Mann so hot halt. Päckelsupp, bissel Quark, bissel Butter, Wurscht, natürlich nur die mit wenig Fett, un e bissel Salat halt, fürs gute, gesunde Gewisse. Jo, un dann bin ich halt an die Kass gange. Un wie ich do so an de Kass steh, steht vor mir ääni, so e junges Ding, un die legt dann ihr Sache uffs Förderband. Denk ich, ja, was hot dann die do alles druff gemolt? Lauter sießes Zeich. Schokolad, Keks un so weiter un so fort. Do hab ich gedenkt, ja, dere muss awwer net gut geh, weil mir wissen jo alle, Schokolad is gut fürs Gemiet. Wenn's em schlecht geht, ess e bissel Schokolad un dann geht das wieder e bissel besser. Vor alle Dinge fühlt sich dann wieder wohler. Do hab ich gedenkt, jo, die Arm do vorne, dere geht's awwer wirklich net gut. Wie se dann bezahlt gehabt hot, bin ich dra kumme. Dann dreht se sich rum, guckt mich a. Denk ich, holla die Hopsasa, die sieht awwer net schlecht aus. Jo, wie ich dann bezahlt gehabt hab, bin ich dann mol zu ihr hiegeloffe un hab gesagt, ah, hallo, wie geht das dann? Wer bischt denn so? Do muschtert se mich vun owe noch unne un sagt, ich bin die Petra. Hätt ich domols schun gewisst, wie die druff is, ich hätt mich jo ganz annerscht verhalte. Ich hätt jo mit dere ganz annerscht geredt. Awwer so hab ich gedenkt, oh, was is denn das für ääni? Schun, wie die mich aguckt un mit mir redt. Nee, nee, die war mer zu gfährlich. Hab ich gedenkt, loss mer liewer die Finger devun. Hab dann Tschüss gesagt un bin eefach heem. Tja, Monate später hab ich se uff eemol uff ääner Bühn singe gheert. Un ich sag eich, e Granat vun ääner Stimm. E Granat vun ääner Fraa. Ah, wie en Derwisch is se uff de Bühn rum un hot die Leit mitgerisse. Do hab ich gedenkt, ah, her, des is die Petra. Awwer wissen er was? Heern eich doch eefach mol selwer a, was se singt. Des is ihr Lieblingslied. Un jetzt versteh ich des ach mit de Schokolad, mit de Kekse. Nämlich, do geht's um de Supermann.